lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ki khon khynroo ka chnong Madur, West Jaintia Hills District, kiwa em hapoh ka seiñ khynroo Yarap Lang Madur, ha ka 6 tarik uni u bnai da ye ki wow e kti ya ka yung wa pynchna thymme ki neibynta ka wi ka man yung wa dooh wa duk ha kani ka chnong. Kani ka man yung toh yong ka Ishka Muru wa u Krel Suting, kiwa em leh ya ar ngut ki khon. Wa i jied pynchna yong kini ki khynroo ya kani ka man yung toh wa yoh ki najrong wa man ki kiwa dooh wa duk, i yung leh da jet da sih, wei mat ki leh ya i kjut i chitom ha kini ki snem wa dem. Ya kani ka yung da wan wow wai ya ka da u Pastor Rihok Laloo, u wa man leh kam u kongsan, hei emlang u tymmen wasan u Kynmaw Laloo, u waheh chnong Madur u Kamjoohi Siangshai, ki dkhot yong kani ka seiñ khynroo wa kynthup naduh u President u Heipormi Ryngkhlem, u Secretary u Bijun Bhoi, kiwa chong chnong wa kiwi. Neiliang u Secretary ka seiñ khynroo Yarap Lang Madur ong u ha i lai luti dap chisnem pura ka seiñ, kani man ko ka yung wa pynchna nyngkong ki. Wei i ye ki wow chna ya kani ka yung toh deiwa kyrchan i yakrehlang ki pra dkhot, neitæ i yoh yarap ki leban ki tin na u MLA ka thaiñ u Wailadmiki Shylla, u wa man leh u montri sorkar, i yarap na ki pra wa chong chnong kamjooh kiwa nabar, em wan leh ki wym ye u yarap da ka poisa, da yarap ki da i bor wow yakreh wa ki tiar ki tar. Hei yatoh wa ini i kamwa bha kani ka seiñ khynroo, u waheh chnong ong u wa neiliang ka chnong Madur da e yarap ko da ki deiñ ki moo wa u chyiap, da pyneh daw pyneh nasib haroh u ya ki yow nang ye ki u kreh bha chooh chooh sam chakhmat. U Pastor Rihok Laloo hawa yaroh ya i kamwa leh kini ki khynroo, pynkynmoo u ya i kyntien wa ong, suk u tæ u wa pyrkhat ya kiwa dooh, u Blai daw pyllait u ha ki sngi wa jynjar saja. Wei hawa ong wa dooh, ym mut wa ki dkhot kani ka seiñ man ki kiwa dooh ne kiwa yoh, neibhah i yoh ne i mahajon ym chong hei em spah, tangwa chong hei mynsiem. Chooh chooh pynkynmoo leh ya i kyntien wa ong, katwa dang e dang yoh pdiang, katwa dang pynlut nang yoh nong. Wei i yoh ymtoh du kat ka spah ka phaw wow kyrkhu u Blai, tangwa ka spah wa khroo tam ha ka pyrthai toh i chait i khiah. Ong u leh wa i yoh ya i yung man i kyrkhu wa pynkmen tam ha pyrthai neibhah da lait na ka sngi u slap wa ka lyer. Kyntu haroh u ya ki dkhot kani ka seiñ wow man ki kiwa yatylli, kiwa yasñiawthooh yumut, khnang wa ki kamwa bha u nang lai ki chaphrang. Ka jinglai luti yong i wow sdang i ya kani ka seiñ. Da lai luti kamwa chisnem pura hadooh kattæ. Da yoh i yarap ya kani ka yung ka sem, da yoh i pynchna ya kani ka yung ka sem. Kani ka jingyarap ka yong i, kawa em ki member, da ka jingkyrchan radbah ka yong ki, ye u yarap ya kani ka yung ka sem. Bad ha kani ka por sñiaw e khublei khamtam eh na ka bynta u local MLA u em burom yong i, Ma Wailadmiki Shylla, da yarap u i leban ka tin. Sñiaw e khublei neibynta yong phi ma, khublei chibun ya ka jingyarap yong phi ya kani ka yung ka sem kawa dooh kawa duk ha ka chnong ka thaw ka yong i, ko i lyngba yong i ka seiñ, yoh i u yarap ya ka, yoh i u pynchna ya kani ka yung ka sem. Bad sñiaw e khublei leh kamjooh na ka bynta kiwi tawan ki lok ki jor na kani ka chnong ka thaw ka yong i, bad kamjooh leh em kitu ki lok kiwa yarap na kiwi tawan ki chnong. Sñiaw e khublei ya phi, khublei chibun ya ka jingyarap ka yong phi, ngait skhem wa ka jingyarap ka yong phi, u Blai nang yoh kyrkhu ya phi ha ka jinglai luti ka yong phi, bad khamtam u em chooh phi ka mynsiem yarap ha kiwon kiwon ki bynta, lane ha kiwon kiwon ki synñiang. Bun sien i ki bru yaklam e i, ha o yor ai ya katæ wa dooh wa duk ko. Hynrei Lada i wan ym em katæ ka kti ka yong i wow noh synñiang, wow pynyoo, sep ai itæ i kyntien wa i klam i. Hynrei da ka jingyarap ka yong phi, pynyoo ko, mut kdaw ko, wa phi em bynta lang phi chirup wa i. Sñiaw ong khublei chiboon na ka bynta ki nongchong chnong ki yong i, kiwa em ki nongchong chnong kiwa ym ye u yarap dei liang yong ka poisa, hynrei yarap ki da ka bor met, kawa ki lai kreh chi sngi ki yarap ki wa i ha kani ka yung ka sem. Kamtæ sñiaw e khublei lang ya phi leh ka jingem bynta yong phi chirup wa i, pynman ka i ka thong wow jop i ya kani ka jingplan, ya kani ka jinglai luti yong i wow yarap i na ka bynta kiwa duk kiwa duk, khamtam kiwa em ha ka longyung ka longsem, kawa duna ka jingmih, kawa duna kitæ ki laad yarap, pyrchang i u pait ya ki, pyrchang i u thooh laad. Kamtæ sñiaw i da ka jingyarap ka yong phi, jop i, poi thong i ha kawa lai luti lyngba kani ka bynta. Ka daw hi kawa i kam ki khon khynroo yong ka chnong ka thaw yong i, kawa i jied i ya kani ka longyung ka longsem kawa dooh, kawa i da pait sani bha i. Nadooh ki snem kiwa da dep chadien, yoo iwa ka bei yong kani ka yung ka sem em ko hapyrdi i kjut chitom. Duna kitæ ki jingkyrchan, duna kitæ ki jingmih na kani ka yung ka sem. Kamtæ hawa lai luti, hawa yoo i ya ka bei yong kani ka yung ka sem, em ki katæ ka jingduk, em ki katæ ka jingkyrduh, em katæ ka jingktah ha i, wow pyrkhat lada kammon kammon leh toh u ye u yarap i re iwa bha tam na ka bynta kani ka yung ka sem. Mut na katæ ka jingyapyrkhat lang, na katæ ka jingyachem lang yong i, kynmoo ya kani ka yung ka sem. Kawa mad i ka jingeh ka jingyaleh, kawa mad i ka jingduh hapyrdi katæ ka jingkjut yong ka bei yong ki, ym yoh laad ki pli u thooh dawai. Hynrei nadooh katæ ka por, pynkynmoo ko i, pynlung ko ya ka mynsiem yong i, wa nyngkong toh u yarap i ya katu ka yung. Mat ka yung ka sem, man ki pli kiwa duk wa duk, bad halor itæ, man ka leh kawa disability. Ymtoh ka bru kawa pait ya kani ka yung ka sem, kattæ em ko ka jingduna hei liang ki dkhot met. Hynrei i neiliang yong ka i kam ki seiñ khynroo, sñiaw i pait i ya ka, ym em da pait i ha katæ ka nongrim, wa pait donhi dooh myntu. Pait i ya ka, da sylli, da ya pyrkhat i, da ki boon tylli ki sngi ki bnai kamtæ ter ter, bad ha kawa kut ya rai lang i, wow chna i ya ka dei yung. To chisien i ngooh ya u Blai Kynrad wa da ri da sumar i. Kamjooh na liang yong nga leh kam u heh chnong yong kani ka chnong. Da pait da yoo i, da ya sylli wa kini ki seiñ khynroo da yoo i chiboon ki jingyarap wa da noh synñiang ki neibynta kiwon kiwon ki khon wa duk, ki khon wa duk kiwa em hapoh ka chnong. Tæ hei toh ini jingyarap yong ki, i na liang i ka chnong rap i mynsiem i ki. Hoi e khublei uwi na u president yong kani ka synrop yong kani ka group kawa em hapoh yong kani ka chnong i, u ma Heipormi Ryngkhlem, u da yah luti ya kani ka seiñ wa kammon wow yathooh kitæ ki laad ki luti, wow ye skhiat, wow yarap neibynta iwon iwon ki khon wa duk, ki khon wa duk kiwa em hapoh kani ka chnong ka yong i. E khublei phi ma leh, kiwa ha ka jingyalam yong phi, sñiaw i ka mynsiem bym tip de i u ong kammon kammon. Ha na liang yong i kam ka chnong leh, i ym yoh i u ong wa u yarap ya ki chiboon, i yarap donhi dooh kat ya ki moo, ki chiap, heiwa toh ya ki deiñ ki siej, heiwa toh wow emkaam ki katkam, heiwa toh ya kani ka yung ka sem ka yong ki. Tæ na liang yong nga leh ym yoh u klam chiboon ka ktien, kitbok kitrwiang hi o ya kani ka seiñ, wa e wa kani ka seiñ yow nang ku nang roi ka heiwa toh hei lai luti yong ka chaphrang, yow ye chooh ki u pait u yakrehlang heiwa toh ya kani ka imlang ka sahlang hapoh kani ka chnong ka thaw yong i. Toh ni da ni ka ktien, khublei chiboon. Si chaphrang nga la man ka u khynnah u dang khian wa khon swet. Ym sñiaw ki u leh iwon iwon. Ong to, ham tæ ham sosa phi ya kyrchan wa nga. Kamu waroh la yoh i la yong chnong, ka deiñ yoh la yong chnong, u chiap la yong chnong. Ham dooh jingkyrmen. Phi emlang ba chirup wa nga. Yow pait i, kat wa ye wa lah i, yow pyrchang i, yow bha tam chaphrang. Mat pait i kini ka long yung. Tang ya nga samen ne sñiaw ym pu poi chiboon chiboon. Tang lang ba u Blai, chiboon pa na ka jingrwai, jubab u, tang nga la pynyoo da ki kam, hakhmat ka chnong, hakhmat ka pyrthai, ki lok ki jor waroh, emlang ki chirup kini ki lambar yong ka group yong i, Du itæ da ni ktien, khublei chiboon. Ka mynsiem pyrkhat neibynta kiwi tawon. Wat ka jingthoh leh ong ko, suk utæ u pyrkhat ya wa dooh, u Blai daw pyllait u ha ka sngi ka jingchitom, ha ka sngi ka jingjynjar. Bad hawa ong wa dooh ne, ngam ong ya phi toh kini kiwa em ha ka seiñ khynroo yarap lang Madur toh ki bru kiwa dooh, toh ki bru kiwa yoh. I yoh ym chong i ha ka jingem spah, i yoh i chong ha ka mynsiem. Nga kynmoo ya u Bill Gates, uwi na ki riewspah yong ka pyrthai. Heipor dang man u u riewspah wa nyngkong dooh ka pyrthai. Booh jingkylli ya u Bill Gates ong ki, dang em mo sir ki bru kiwa tam ne ki bru kiwa mahajon ha pyrthai lait na phi? Ong dang em. Man phylla ki, ka pyrthai waroh kawi tip ka toh, the richest man, u bru u mahajon tam ha pyrthai toh u Bill Gates, ta ong dang em. Tæ ong ki sñiaw phylla i, u toh u bru u mahajon tam ha pyrthai. Ong u nongdai kot khubor. Sñiaw phi phylla tæ. Ong ha kawi ka sngi katwa nang yeiñ hei thaw dai kot khubor lane hei wi ka yaw. Em uni u bru nongdai kot khubor, dem ne tæ taban kot khubor u, tæ e u ya nga. Tæ man e poisa u, ym yoh biah u. Yow man ni ki sngi da ka 500, tæ ym yoh biah. Tæ man ym yoh biah u da ka poisa, tæ u pli ka man le u, haw khadduh ong u sir, ym phær, him katu ya phi. Im boi poisa le. Yow pynpyrkhat ya u Bill Gates, him yow kot khubor da lai da purew. Hynrei yow pynpyrkhat yow hadien wan ong u tu bru rap mahajon u ban ya nga. Hei ji skhiat nga u bru riewspah tam ha pyrthai. I leh bun nor u e u 500 tæ. No? Hynrei da utai wa e ya nga. Tæ ong u tæ toh u bru mahajon. Tæ nga ong ya phi ka seiñ khynroo yarap lang Madur. Phi man phi ka seiñ khynroo ko mahajon. Haduh katni ka yung, ye phi u chna, ye phi pynman neibynta yong kani ka kong, yong ma Sting. Ko da yarap ya ki. Neitæ daw ka mynsiem toh kawa sñiawsuk bha. Ka mynsiem e. Neitæ daw ka ktien la ong ko. Nga sñiawsuk bha i kyntien u ong. Da yong phareng, the more you give, the more you receive, and the more you spend, the more you earn. Katwa dang e phi, nang yoh pdiang phi. Katwa nang pynlut phi, nang yoh nong phi. Kata ka jingyoh nong ymtoh du kat ya ka spah ka phaw u Blai kyrkhu i. Nga ong ya phi ka spah ba ha pyrthai ymtoh ka poisa ka tyngka, toh ka chait ka nang. Mana i u Blai ya nga ya phi ya chait ya nang, sñiaw yoh lut ya ka pyrthai. Kat chu mut i, kat u mut i u leh, kat u mut i u mang ha ka jingim yong i, ym em u sah teiñ bit leh. Lada em ni hi kjut ha chitom. Itæ toh iwa saja tam, neitæ daw ong ka ktien nongwei, health is wealth.